Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga mga bata! Welcome sa eskwela Kinaraya. Kung sa diin, padayon ang aton pag-eskwela sa tagsa-tagsa natin ka-telebisyon. Ako, si Teacher Weng, ang inyo maestra. Para sa paggiya kang mga manuglantaw, ang nga programa para sa Grade 3 MAPE Health Education. Module 1, Episode 1. Kay sa MAPE, happy and healthy ang family. Kamusta kamo mga bata? Nakakaunan bala kamo? Ano ang inyo ginkaon? Sa pamatyag nyo, makabulig bala ang inyo ginkaon para sa ikamayad kang inyong lawas? Pagatunaan natin ang mayad o kun hindi mayad nga nutrisyon. Antes kita magpadayon, aton tandaan ang mga pamangkot nga aton pagasabtan. Ano ang malnutrisyon? Ano ang darwa ka klase ka malnutrition? Ano ang undernutrition o kun kulang sa nutrisyon? Ano ang overnutrition o kung sobra sa nutrisyon? Sa ating palibot, may makita kita nga kapareho ninyo nga mga bata nga may nanari-sari nga panglawasan. May bata nga sobra katambo, tamaan kaniwang, kagmay, insaktuhan lang ang panglawasan. Kadya, may ipakita ako kaninyo nga sang kalaragway kang magamiguhay nga sanday Mark, Ben, kag Roel. Inyo lang tawon, kag obserbaran ang kinalain sa panglawasan nanda nga tatlo. Ano ang inyong naobserbaran sa laragway nanday Mark, Ben, kag Roel? Si Mark tana may mayad nga panglawasan. Si Ben, sobra katambok. Samtang si Roel tana, maniwang kag daw masakitan. Sa inyo pamatsyag, ano ang rason? Wanhaw may kinalain sa andang panglawasan. Makahambal kita nga si Mark tana nagakaon kang mga masustansya nga pagkaon. Naga-exercise kag nagainom kang 6 hasta 8 ka baso nga tubig kada adlaw. Si Ben tana nasobrahan ka panginaon. Mahilig sa mga matamis nga pagkaon. Sa junk foods kag kulang sa exercise. Samtang si Roel, pislian sa pagkaon. Kag mahilig man sa junk foods. Ang abnormalidad sa panglawasan na nabatsyagan nanday Ben kag Roel amo ang ginatawag nga malnutrition. Ang malnutrition ang kondisyon kang lawas resulta kag kulang sa nutrisyon o kun sobra nga pagkaon. May darwa ka klase ang malnutrition. Ang kulang sa nutrisyon o kun undernutrition. Ang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition. Ang kulang sa nutrisyon o kung undernutrition
kaklase kang malnutrisyon nga resulta kakakulangan sa protina, calories, kag micronutrients sa lawas. Amo ang paratandaan kang sangkatawo nga undernourished o kun kulang sa nutrisyon. Maniwang o kun manipis ang subcutaneous fat o kun ang tambok sa dalom kang panit ka braso, paa, kag buli. Wara tiga na magkaon, kag mag-inom. Masakiton. Bahol ang busong. Mag-an ang kilo. Kag kuri ang pagtaas. Ang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition amo ang sobra nga pagkaon kang mga nutrients parehas kang protina, calories kag mga matambok nga pagkaon. Nagaresulta siya ka sobra nga bugat kag sobra nga pagkatambok. Mudya ang mga paratandaan kang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition. Obese o kun ang sobra nga pagkatambok kang lawas. Sobra ang bugat. Masakiton. Maluyahan. Dali madapuan kang mga balatian, pareho kang high blood, diabetes, kag heart disease. Kadya, ikumparar natin ang mga kinaiya nanday Roel, Ben kag Mark base sa andang panglawasan. Ano ang mahambal mo sa itsura ni Mark? Si Mark healthy. Hay may manami tana nga panglawasan. Si Roel tana. Si Roel undernourished o kun kulang sa nutrisyon. Maniwang kag daw masakiton. Ang kay Ben tana. Si Ben overnourished nga bata. Sobra katambok amo nga obese rin tana. Ano sa pamatsyag mo ang nabatsyagan ni Mark? Masinadyahan tana kag pasika na lawas. Ang kay Ben tana. Mabugat kag malisod ang ana pang hulag. Ang kay Roel. Maluyahon kag balatianon. Ano sa pamatsyag nyo ang masarangan nga mahimo ni Mark? Si Mark makaobra kag gusto na himuon nga warati sa vlog sa anang lawas. Si Roel tanabay? Ano sa pamatsyag nyo? Makaobra man si Roel, pero dasig lang tana, makapoy. Si Ben tanabay? Makahulag man tana, pero dasig lang mahapuan kag makapuyan. Sa pamatsyag nyo, may indi bala masarangan nga mahimo si Mark? Haros tanan man masarangan ni Mark nga himuon. Hay mayad ang ana lawas, kag mayad ang ana pamatsyag. Si Roel, ano ayhan ang indi na masarangan himuon? Hindi ta na makasarang maghakwat kang mga mabugat nga mga bagay. Hindi makadalagan kadasig, kag hindi makatuon kamayad. Si Ben tanabay? Ano ang hindi masarangan himuon ni Ben?
Si Ben, hindi makahulag kadasig, hay bugat ang analawas. Kag may kapareho man kay Ruel nga hindi makadalagan kadasig. Sadya, mamati kita kasang ka istorya nga may tigulo M. Pamatian ninyo kamayad para masabtan nyo ang mga pamangkot parte kay M. Handa rin bala ka mo mamati? Amo siya ang istorya ni M. Si M, wala tiga na magkain. Tana maniwang, kag maluya. Tanaman ang pinakagamay sa anda nga klase. Permi lang tana adlawon magbugtaw. Kag gadali-dali lang mag-agto sa eskwelahan. Hindi ang tana permi makapamahaw. Rayo ang eskwelahan kag ginapanaw na lang. Pag-abot sa eskwelahan, tana tama aron kaluya. Ginatuyo kag hindi rin kaintsyende kang andang leksyon. Sa anda balay, kanen nga may sabaw nga tubig kag asin, o kon hinanggap lang ang ana igma. Nagmasakit si M. Kaginhambal kang doktor sa barangay health center nga undernourished tana, o kon kulang sa nutrisyon. May kakilala bala kamo nga kapareho ka istorya ni M? Ano ang mahambal nyo kay M? Tana, maniwang, maluya, kag pinakagamay sa klase. Ano ayhan ang ana na batsyagan? Permi lang tana ginatuyo. Gutom, kag nagalingin ang ulo. Ano lang ang ana ginakaon? Kanon lang gid nga hinanggap sa asin. Di, ano ang natabo kay M? Nagmasakit tana. Ano ang kulang sa ginakaon ni M? Kulang tana sa pagkaon ka mga masustansya nga pagkaon. Parehas kang mga prutas kag mga laswa. Ano nga klase kang panglawason o kung abnormalidad sa nutrisyon ang kay M? Si M sang kabata nga undernourished o kung kulang sa nutrisyon. Kung ikaw sang ka-amigo o kung amiga ni M, ano ang mahambal mo ka na? Kinahanglan na nga magkaon kang mga masustansya nga pagkaon. Mag-exercise para hindi ta na mag-antos sa malnutrisyon. Sa liwat, ano gani ang malnutrisyon? Ang malnutrisyon amo ang kondisyon kang lawas nga resulta kang kulang nga nutrisyon o kon sobra nga pagkaon. Ano gani diwan ang darwa ka klase ka malnutrisyon? Undernutrition o kon kulang sa nutrisyon. Ang kulang nga pagkaon kang protina, calories, kag mga micronutrients. Overnutrition o kon sobra sa nutrisyon. Ang sobra nga pagkaon kang protina, calories, o kon mga matambok nga pagkaon nga nagaresulta ka sobra nga pagkatambok kag pagkabugat. Kadya, may ipakita ako kaninyo nga grupo ka mga pagkaon. Ang himuon ta, buligan natin sa pagpili ang mga masustansya nga pagkaon kag makabulig sa aton lawas. Kag kilalahon taman ang mga pagkaon nga makahalit sa aton lawas. Igrupohon natin
ang diyang mga pagkaon. Ang masustansya nga pagkaon ibutang sa column A. Kag ang makaharalit sa aton lawas ibutang sa column B. Hambalan ninyo kung sa diin nga column dapat ibutang ang mga pagkaon nga akon hambalon. Handa rin bala kamo? Umpisahan rin natin. Carrots, soft drinks, karne, junk foods, ice cream, mais, isda, mansanas, cupcake. Gusto man bala ang inyo sabat? Parehas kang inyo makita argya? Tugruan natin kapamalakpak ang atin kaugalingan. Pulo kapamalakpak. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Probrahon ninyo sa inyo balay, mag-drawing kang sangkabata nga may mayad nga panglawasan. Sa idalom ka inyo drawing, ilaragway nyo tana base sa pag-intyende ninyo kang anang itsura, nabatsyagan, kag kun ano ang masarangan na nga himuon. Diya, i-drawing ninyo sa sangka short bond paper kag inyo koloran. Ang masunod nga obrahon, among paghimo kang sangka word map. Nga may pamangkot, ano ang malnutrisyon? Sangka mabinungahon raman ang adlaw nga dya para kanaton mga bata. Nalipay gid ako nga nangin masadya ang aton leksyon kag may bago pagit kita nga natun-an. Ako Jaliwan, si Teacher Weng. Kag sa gihapon, diyang aton programa, Eskwela Kinaraya. Hasta sa sunod, kay sa MAPE, happy and healthy ang family! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.